isteach ina físeán ceardaíochta de Ghlór na nGael arís inniu. Tá súil agam go bhfuil sibh uilig ag coinneáil go maith sa mbaile. Anois, inniu, tá mé ag goil roinnt beag scríobh a dhéanamh. Tá súil agam go bhfuil sé sin ceart go leor libh. Ah, níl mé ach ag magadh. Tá mé ag goil scríobh a dhéanamh, ach tá mé ag goil é a dhéanamh ar bhealach difriúil. Má fheiceann sibh seo, rinne mé an cineál, an peitir seo, Má fheiceann sibh, le bláthanna, píosaí féir a fuair mé amuigh ar siúlóid níos túisce inniu. Rinne mé rud beag scríobh ar ainm Phól anseo agus chuir mé gliú air agus ghreamaigh muid píosaí féir ansin má fheiceann sibh is bláthanna is rudaí difriúla. Má tá sibh ag iarraidh ceann acu seo a dhéanamh, fan liom. Beidh píosa spraoi againn á dhéanamh agus tá súil agam go dtaitneoidh sé libh. Teastóidh roinnt bláthanna agus duilleogaí, cárta daite, peann luaidhe, siosúr agus gliú. Teastóidh an cárta daite agus peann luaidhe uaibh. An chéad rud atá le déanamh againn ná d'ainm nó an t-ainm atá tú ag iarraidh a tharraingt a scríobh ar an gcárta. Inniu tá mise ag goil Pól a dhéanamh. So mar seo, scríobh P déan breá mór é. O agus nach bhfuil fada sin agus L. Mar sin. Anois leis an gcéim seo, crochaigí libh an gliú agus cuir an gliú anuas ar na línte a tharraing sibh ar an gcárta. Tá muid in ann ansin na bláthanna a ghreamú anuas ar an gliú. Anois faigh an féar nó an bláth nó na duilleoga. Agus i gcás seo tá mise ag goil rud beag den fhéar a úsáid ar dtús. Cuir anuas an féar sin ar an gliú, brú anuas é, mar seo. Agus an chéad rud eile, más rud é go bhfuil cineál corc, go bhfuil barr an P ciorclach, caithfidh sibh an féar a lúbadh anuas air. Mar sin, agus tóg bhur am á dhéanamh seo, mar tógann sé píosa cleachtáil air. Anois, tá an P tagtha anuas ansin. Má fheiceann sibh, tá rud beag eile gliú fágtha thíos in íochtar ar seo. Is féidir an gliú sin cineál a chlúdú le bláth beag ar an gcaoi seo má bhíonn sibh ag iarraidh. Agus b'fhéidir fiú an duilleog dá mbeifeá ag iarraidh, duilleog mar seo. Cuir anuas an gliú ar an líne, má fheiceann sibh é sin, agus ag an bpointe seo tá mé ag goil an bláth seo a úsáid. Má fheiceann sibh, is bláth pansy atá inti seo. Is a fhágáil ar an gcaoi sin. Anois, má fheiceann sibh, tá mé beagnach críochnaithe. Sé an cleas atá le seo i ndáiríre ná an neart gliú a úsáid ach gan an iomarca. Má úsáideann sibh an iomarca ní bhreathnóidh sé chomh deas. Just ní theastaíonn ach a ndóthain le na bláthanna nó na duilleoga a choinneáil le chéile. Agus is féidir aon bhláth nó aon duilleog nó fiú amháin píosa de phlanda a úsáid. Má fheiceann sibh seo, d'úsáid mise roinnt mhaith plandaí difriúil a bhfuair mé sa ngairdín agus ar taobh an bhóthair nuair a bhí mé amuigh ag siúl. Tá súil agam go bhain sibh sult as an tionscadal seo inniu. Má fheiceann sibh, tá an tionscadal críochnaithe anois. Má bhuaileann sibh isteach amáireach a'm, beidh tionscadal eile a'm. Slán go fóill.